sebuah puisi. Usia indah, hari-hari indah telah bersama kita lalu. Selamat ulang tahun IKPLN seluruh negeri. Mari bersama kita nikmati hari istimewa ini. Dan sadar, kini usia kita sudah tidak muda lagi. Kita memang sudah tidak muda lagi, tetapi semangat muda membuat kita tetap bisa mandiri walau hidup tidak sendiri. Kita memang sudah tidak muda lagi, namun berusaha untuk tetap berguna di manapun berada, agar hidup bisa lebih bermakna. Kita memang sudah tidak muda lagi. Hari-hari hidup dilalui dengan berolahraga, walau langkah sudah tak sehebat dahulu kala. Kita memang sudah tidak muda lagi. Hari-hari disibukkan dengan berkarya agar tetap menjadi orang terpercaya. Kita memang sudah tidak muda lagi. Membaca adalah hobi di waktu pagi, agar hidup bisa lebih berarti. Kita memang sudah tidak muda lagi. Berwisata dan bergembiranya adalah perjalanan yang selalu diinginkan, walau dengan dana yang tidak berlebihan. Kita memang sudah tidak muda lagi. Riang bernyanyi dengan senang hati, walau suara tak semerdu burung kenari. Kita memang sudah tidak muda lagi. Silaturahim bersama kerabat tak pernah terlewatkan, walau ada jarak yang memisahkan. Kita memang sudah tidak muda lagi. Beribadah dan berdoa tak pernah dilupakan untuk mendapat ridho-Nya. Memohon perlindungan dan petunjuk dari Sang Maha Kuasa. Kini, di saat usia kita sudah tidak muda lagi, namun jiwa dan raga tetap semangat bersama sahabat-sahabat hebat. Sahabat hebat memiliki semangat hidup yang tinggi. Sahabat hebat memiliki jati diri sendiri. Sahabat hebat memiliki moral, bermartabat dan bersahaja. Sahabat hebat tidak takut kehilangan pesona. Sahabat hebat tidak punya rasa sedih, hidup sehat dan bahagia. Sahabat hebat
tetap terhormat di lingkungan keluarga dan sesama. Sahabat hebat berguna bagi nusa, bangsa, dan agama. Duhai sahabat hebat, mari bersama kita nikmati sisa usia ini. Silaturahim kita merupakan wujud benar kasih sepanjang waktu. Terima kasih. IKPLN TV selalu ada ide baru. Luar biasa. Terima kasih, Bang. Yeah.